الحبابات مثلا اسمها زوفلاون مرحبا سي سونر تديانت بس مازالت مثلا عندنا الدار فاين عنان الطناقي قوتن تامورتنا كاتنا توركا تامورت ناس لقصة حيمي مازال سبيطارات تشتكاين لقصص الاكسجين لقصص نتساويلات مازال الجانت متاتنيا لاس ديال الوقت هذا فو ولا شي هذا فو les autorités ولا شي تندلان les moyens ساعات مورتنا مورت القارة c'est un continent نبض اللي حاله ان سارة الاكسجين وسارة امطرحاني الجزائر كي قاري خلاص نتاع كخام ولا ضحى l'hôpital الدواء خاطر زرا مالكش مع l'hôpital تصفى تراوكي العقلية بوطاسي الجارين malheureusement لحقد دا ديال الوقت عندها قارن كرا comme quoi ساعة افضل منظومة صحية في افريقيا وفي تمناطنا كي بوعرفن وكذا وال وسلوين تمورتنا غادي يهضرنا في ال secteur كي يكون طاس الجزائر قارنكم كاستان secteur يموت اتان وزمر هذه قبل الطناقي وزمر هذه قبل لي حاله ياكي ويمجا نشتكاين الجزائر نشتكاين les autorités شتكايت يعني ولاش وين يشتكاين راه دي الوقت كي عندها الجانب مثلا يمضم كي تمورتنا لحونا برا العمام يروح الله يروح السودان يروح الاثيوبي يروح تونس يروح مصر باش تسيفرو غيرات يعني نوني ساعة نغفلين انا ال barrage بومان سفلا le Nil donc العمام راح تسيفرو غيرات قان الجزائريين ولا تروح تفرو دينا روح فروز داكي ديكاري الجزائريين تاكي تمغلين كرا إيه كرا قصد شناكي نسرتيت donc هاد نوارت من سنة كياك ولا مثلا نقول كرا إن قول الحرمة باش نسي نفهم تمغني نسن يعني اشي من بدل حالة كي la faute بان وان نوك زمان تحاسب نفت مسالينا كي واش قلا نخدم نكون سي الجزائريين سوا داخل سوا دي برا خاطر التصيل جاني شنا كتورا دي برا انت مرنا سينا جمان صوردين باش سينا دعونا هنا في كنفس المعاونة الجزائريين اكتاشين داخل نتمورتنا donc قبل ما دارت مسالينا كي ما تنسى داكي ستين فيديو تم جاي تطبيب سدي الجاد بوزكان تهضر يعني بالك سنات دقيقات بصح في كاد le résumé اشوف تخمم كي تخمم ومن جاي تورا دي سبيطارات نت مرت ناس نسير دوغلاغون. دكتور صايب ليليا médecin généraliste ذاكي la polyclinique الوضع شاون ديني في زوارا نسعى الخصاصه مقراني الاكسجين دايما دكرا في غري يسحب تو داراكين que ce soit بوزكان que ce soit تو دار مرة القبايل الجزائر مرة هذ حذرني ما نسن ما زمان نبقي من كخام نسن un confinement d'éviter ال contact كارسن الحذر يلاق خاطر les moyens نقلق نخص مليح que ce soit l'oxygène كاين درنا la collègue ينو donc même pas les ambulances pour évacuer un patient. Les hôpitaux déjà ils sont saturés, donc on peut même pas évacuer un patient. En même temps l'ambulance n'a pas l'oxygène. Donc le temps بعيد شرط كاع malade كوفريد هذه désaturé هذه عديه. Donc يا ونديني تحذر في منون مليح مليح ذاكي la situation شو زعما غاد نهضر في la polyclinique كي الوضع سنين صحي تطاسي les bienfaiteurs كي غير ديف كان les matériaux ياكي سين تحالف باش يطيح que ça soit واكي donc نوزنيغ في ديف كان les surblouses les tensiomètres les saturomètres اطاسي عاون الشيء كي غير ديف كان هكا donc je tiens à les remercier vivement. اما عندنا شاو نديني الهلاك كي اثن les maladies قلان donc on pourra jamais faire face, on pourra jamais prendre en charge tous les patients. Donc شاو نديني تحذرت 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 كيما نون قيمة كي خام نوان ثوفغا هكا كي éviter ال maximum حاشا غينقلاقن حاشا يقول غدا ندعو ربي سبحانه ان شاء الله هذه رفد فلان على الهلاكه كي خاطر دايني منزمير راه que ce soit sur les moyens personnels شحال ال personnel ديالنا هلشين الكوفيد كي donc ils sont même pas incapables de travailler, donc on se trouve avec un manque de personnel, avec un manque de moyens. Donc شاو ندينا ان شاء الله هذا يرفد فلان غرب ان شاء الله تعديش داكي ان شاء الله هذا يرفد فلان غربي البلايا معنا الدواس ان شاء الله المحاضرة. تاكي تمغري توت مجاهد الجان بوزكان يعني بالك تفقد le résumé اللي حالا تمورتنا تخص الاكسجين les ambulances نسن وساعة تاع الاكسجين donc زمان هذا وانا موضن سيدي كان علوم كان يضن sinon ما الا زماس ادي مد كوفريد تشكر دوكا يتعاونن خطرت ولا تذوك لي كي يعاونن سبيطارات كاين ناكس bienfaiteurs دي بون كل شيء tensiomètre القش يعني كل شيء شو خدمنا كثوره. دي فرانيين دي العباد يعني دي مدانن إكتعاون تمثال تاكي ساولي مدان باش حضر نيمان سن توالا comme quoi وحد سن كان يوفاني ماسن واحد سن ولا شي مدبر نوساس les autorités وداغن اين عنان ال personnel طاسي هذيك كيغارسن donc زمان خدمان donc y a manque flagrant de personnel. تيجي مثلا بالك خمانا le résumé de la situation نتمرتنا. Donc باش نرى تمثالنا كادي لكو دي سيتي زوزو مس مزيان مريان مدبر مالو سناباست مزيان زوف لك كما الزول سليم الزولي نرجوني الزولي وكذا تبان ولتيك وثانميرتو معروض دارضو. تنميرتك كشيني مثل راسك وكدي انا دي لكو دي سيف كايت السلماد السداويت مس كمال عيسات سي كمال زوف لك كما مس كمال عيسات مثلا كنا معلش نولي ثورة ادنو على ارغورس مس مثلا مارين سي رازيت مجيتاكي يعني c'est une vidéo c'est un résumé catastrophique, c'est un tableau noir. فكادوك لي يعني peut-être يعني elle a fait le résumé de la situation générale يعني شنو ناكشين. صح ثورة غايني لان زمرا كينيغ وكاد يتخمم وكاد يزران شو يضران دي ثمورا النظام من البرازيل من لاندور كلين ils ont tiré la sonnette d'alarme تسوغون طبا تسوغون غرواث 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 finalement il y a eu cette explosion خطر امك دوسا l'explosion لات les défaillances في كل جهه ونزمر ليني قبل نكشم les défaillances le virus اكي ورساله يضرن le virus اكي يلحو السلاح ذا اللعب donc باش ترصد la courbe ني يتاقى تحضر مالك يتاقى تسرد les bavettes تحفظ les distances تسيري ضي فاسنيك voilà les mesures barrières باش غادي ترز la propagation ينس ترز la contamination خاطر الناس اذا تنعاود la contamination surtout le nouveau ياكي ثوار مليح خاصة مزوارو ثني راني نبوضا ميد نخدم les courbes مي كيتسنطاد خاطر c'est une courbe يتروحو sous forme l'exponentielle خاطر ما يهلك يون ما يستنطض 10 كل 10 ني كل يوم غادي يستنطض 10 au bout de 3 jours عقلك 100 ما 100 كل يوم غادي يستنطض 10 au bout de 3 jours نظام tu as 1000 حتى شو la forme يوارن la forme exponentielle نس يمين يتاقل المحاضرة اللي غيحبسن la contamination خاطر la courbe ثورة الثاني ما الا كل يوم يحوذ كاين اكتياق la courbe تصوض ينو من قار le plateau c'est-à-dire le sommet هذا قيمن كان وكاد يهلكن اذن تداوين وصادا واديرنون donc les hôpitaux ils vont être soulagés هذا نفس شويه ومن بعد ما نكمل المحاضره ني ومن بعد la courbe تصبو امين زعما تغال امين ولاش dans une région خاطر ثورا le monde كندنا c'est un village ثورا les défaillances on se pose la question امك on est contaminé خاطر les frontières نا غرقانت donc داكي aussi on doit réfléchir à ça داكي ديو سنات on n'a pas tenu compte les leçons ني فايق ني غين يضران ديال البرازيل اين يضران ديال l'Inde اين يضران وسننا راه غادي ياو les autorités وخمنا راه comment doter les hôpitaux de allô. قلت ما قلت له mais هاد السوال مسينا 044 ماشي نكون. ايه d'accord سمح لي سليم parce que ولا التليفونات sonner plus. علاش علاش غالي مهني كان راه غادي يعوض وين ديبلوم يعني ضران ديال البرازيل يعني ضران شي منتجي راه تزلايا كي كيلان ثورا les bénévoles اطاطن الصحه غادي تساغن les centrales شي ماشي الدوله تيتيهكان انا كيما النغمه تسال تسوا تاكي سوا شات نقابل voilà les défaillances إلان خاطر دا غني ولاش la planification لو كانت اللي la planification ماشي gestion كان à l'emporte-pièce كان قارن باقي انا كيما pour faire face à la pandémie. 3 سنة ذا غني le vaccin خاطر ذا غني y a une part de responsabilité اتاسي هضرنا في le vaccin دي خدمه كا le vaccin دي خدمه كا donc les gens او vaccinés راه لو كان ذا غني دا بوينس الكثرة خاطر un certain moment il faut dire la vérité les polycliniques تحاول تنواي vaccinés. تحاولت الغاشا هذا vacciner. Donc il fallait la solution. إمجاين يغران ديال العلم كي وكاد يزران تيمسالا كي قلنا la solution aussi, c'est la protection du vaccin. لا معنى il faut le dire نبغى يطبل كمان مي تورا كي توغاي la pression ذانا في ال vaccin اللي غاشي اورو تفاكسينين راه ادرنوغ تمثالت ذا غني كيني قدني du laisser-aller. إمجاين ils ont tiré la sonnette d'alarme en 2015. ميت مانيفيستين ونعاونيتن مانيفيستين كوني c'est les syndicats les conditions de travail dans les hôpitaux en 2015. Donc ça fait 6 ans, il faut le dire. كيمجاين ils ont tiré la sonnette d'alarme que la prise en charge des maladies les hôpitaux ماشي تينيك تياقاتيلين. Parce que la prise en charge dans les forums, pour prendre en charge on peut prendre en charge يون وماضين ثورا تسطف en charge 10 ثورا اين من زمري ونثن tellement ça a explosé يفرق في ميان اكثر. ويمجاين effectivement, là c'est un danger. Imaginez طبايا كي les hôpitaux اي تقابلن ايموضان اذغلين هركن. Imaginez هذالون qui va faire face à la situation. C'est pour cela que devant اشتاقيور كل ثورة يتقد يوال الشعب soit الشعب, il faut se protéger. Il faut اد نغال كارت مثلا كاسي مزيان نعنا يقيم كانوا كودي تعد غالا غورك هذا انا مكيد نعطينا كودي سيف كايت مس كمل يا سيدنا سلمان السداوي. سي كمال زوف لك اكما. ازول يعطيك الصحة سي كمال عيسات. ثمزود كان يعني un tableau noir تيكلت نظام وغالا نهضر في ال secteur sanitaire تمورتنا malgré شو دي قالوا دافو comme qu'on a le meilleur secteur دي تموراكي بوعرافون de l'Afrique, mais la réalité قاد حاجه نظن يعني تورا encore une fois la troisième vague كي تكشفت le niveau le secteur sanitaire قلنا. هذا مزروع الصوت الرحمة يشاركوني مسلم السنة عطاس الولايات 23 30 واسك الولايات الصوت الرحمة قال يخدم 3 سنين ال courage كملت لحظة المانوال التوشولين يلقى كذا فراسي كان حاضره تكمل حاضره تبقى المحاضره يعني من ماسك سيري تسلسل اي مزمر يلقى ديك ال vaccin سيني ال vaccin الى الحريص استخفيف في العلاج تلقى ولا مزو تسلا يعني تمسات تزمر عطاس المواضيع وين زمان الدنيا لا شو لا كنفهمت ديك تمسات تحوزا كدونيت خاطر الدنيا كتبدل زموغلينيس فوس تزمرت زيك نيتا زمرت تبنى في مستوى la prévention. Donc la prévention العباد اطاس ثقرايا les années 90, les années 2000 تغاد طلع العبد sujet العباد يعني c'est la santé individuelle اشيني parce que santé individuelle لا الا les actes تاع الفايده الجذري. Donc هي quelque chose grave كزران الانسانيه ذاك الجزائر اعظم ال secteur de santé هو السبب كي سبب السياسه تخمم تنزول اسمي يلزم اكل les entreprises publiques يكسان علاقه c'était l'entreprise nationale du gaz industriel énergie 66% en 2006. انا خمن une réforme de santé يسميك c'est secteur sanitaire en 2007. سنة ثانية سنة ثانية رزات le secteur public de la santé الجزائر وغادي نثبت راسنا ils n'ont eu aucune mise à niveau. La prévention a disparu, quasiment les services de prévention. Donc, on des maladies épidémiques, on a perdu de l'expérience qui gère l'épidémie. نوغا نلقاها نتشكي مراد عاونن عصابه دي souvent عصابه le secteur de santé اما وجد اليوم نزيد هذاك الدينار symbolique ماشي وزنا سنات سيتي بي مثلا نزيد خدم les produits pharmaceutiques خدم les bases خدم تصح حوايج لان نسعى secteur des services permet اللهب يعني tout tissu industriel بيسنا يمزاين تزمر وسفكنا القيمه كي ديفيرونساتي خدم السياسات نيجان الكل انديو فهاد اركونا الخارج زايد السلوف. نزرات تروحوا ال secteur privé، mais ال secteur privé s'est pas développé en Algérie. يعني ال secteur privé تروحوا ني كان انا خمس كي l'opération باش ت rembourser la CNAS، mais enfin la pandémie a prouvé que le secteur privé يكفنان sur les réformes même qui من Bouteflika après se font de grandes mafias du secteur de la santé. Elles بزاف اكويد et n'ont été d'aucune utilité que la pandémie. Est-ce que هضره ماس كمال عيسات، يعني هضره secteur privé كي يعاون باش هذا يرز secteur public، يعني est-ce qu'il a joué un rôle négatif au lieu d'améliorer ال secteur كي يغال الفير؟ اني وش vraiment السؤال؟ ناك ال secteur privé تهضر شنو ناد ال secteur privé كي؟ ال secteur privé الجزائر c'est secteur parasitaire. الدولة تدي السفن c'est bourgeoisie تفضل عصابة المحكمة زيك العصابات لانه قال لك الحبس وغني كي يخدم القوانين يسمحن ال transférer beaucoup de services publics. الى خدمنا رزانت الحبس نتن باش نروح انا نخدم les cliniques، c'est la Casorex qui paye. Il y a fois d'une bourgeoisie liée du domaine de la santé اكيد فا le secteur industriel des soi-disant qui fait dans beaucoup de secteurs تفرض une bourgeoisie parasitaire. معاونة الدولة باش تعاون الدوله، قد صعيب بول كرا ديك قد صعيب général هنا الا قد صعيب فوس ما تيخدم داخل الحكم يوجد ذاك يديفون ولاش ال bourgeoisie ديال الجزائر كي تبنى ديما ساكت تزار تبنى داك شوية حمايس سوفو سيس ناس الجاديس وقال لك فلوس كي تموتنا الاغلبية كاع العصابة كاع تبدي يظل الا حدد يفاض les années 2000 قبل 2000 يفاض وايضين ترى اتفاني قال النظام قال لك عن تركيز داخل الحكم السياسي. سي كمال نعيقم كودي بالك تاكي c'est un point سوا زالي الصوت على المس مزال مريا انا شد قوالاكي le secteur privé دي ثمورا نظن ما يتعاون le secteur la santé باش pour améliorer هذا ولا هذا تسوي نكوني. D'après مس كمال اسد بالك il a participé à la chute du secteur public زعك شي تسمونك تمسات كيامي. لا، سمحي كان سي كمال اسقسيا كيما مزيان مريان فاس ثمغت مسلتاك سي مزيان. Oui، ثورا يتقدنيني وين لان c'est la vérité، خاطر ما نهضر اف la gratuité de la santé، la médecine gratuite، c'est un leurre. En réalité, c'est-à-dire les moyens nécessaires pour la prise en charge d'un malade, ils vont prendre 10 non plus malades. Donc, là, la gratuité des soins. Effectivement, les conditions de travail les conditions sociales malheureusement et les hôpitaux étrangers. À un certain moment, les statistiques, pendant plus de 10 000 médecins, entre médecins spécialistes et qui font. Voilà, le secteur privé en Algérie, c'est pas un secteur qui produit de la richesse, mais c'est un secteur parasitaire, y compris dans le secteur de la santé. Mais à profiter du secteur public pour alimenter le secteur privé, oui, c'est ça du parasitage. Je veux dire aussi, à un certain moment, il y avait un courant en marche pour une planification et privatiser effectivement la santé. Même à un certain moment, il faut pour acheter effectivement les barons de l'informel, même les hôpitaux. ما l'hôpital public, le fil chirurgical de suture ونشيد كاينين ارواح على clinique privée، ما تروح تخدم une radio ونشيد et des fois c'est une petite réparation pour réparer l'IRM، mais اكنا تروح dans le secteur privé. Donc tout ça, effectivement, moi je dirais qu'il y a eu une planification de la part des barons pour arriver effectivement à l'asphyxie. Les maintenant, c'est la mainmise du régime politique sous main de fer sur tous les secteurs, c'est pas seulement le secteur. Ou les barons effectivement نهني سنوال نهني ذوال نسن إقلحون غرصن إقصاوض نكا. Sinon مساكيتي مجاين أزداوذا en 2015 ils ont été tabassés à Alger. متقلبن améliorer les conditions de travail، متقلبن ذي دواوي ذي les hôpitaux، متقلبن ذي les scanners، les radios ذي l'hôpitaux. Ils ont été massacrés. سنة تنيد ومازال ثورا توالي les vidéos نسن مساكين تواجرحن pour avoir demandé améliorer le secteur public. Donc effectivement, من c'est un laisser-aller, manque de planification. L'intérêt du citoyen, c'est le dernier souci. Absolument. Absolument. Mais كمال سيدة دوغالو ما بالك اغفل نظن السنة كي يحضر مما على فاكين الصحة في اللاس هناك les vidéos كاع تصور ما كان الفيسبوك les réseaux sociaux ماشي الحاجة لها انا خاطر الخلع كان يمدان الى قارا الى قد تحفظ تمثيل تاكي d'abord un message ما كي يسعى معنا surtout يعني يمكن تقان كراسي كمال comme quoi c'est grâce à ces vidéos اكي et qu'il y a cette solidarité. لو كان واش les vidéos اكي الغاشي زرنا la vérité زرنا تيدت و y aura pas cette mobilisation كي الغاشي شاشدنا تقول كي d'abord على فاكين الصحة كي يعني قالت تساعد les vidéos. الجواب العالي كي les vidéos يفكا البروفيسور بالحاج chef service Mustafa Bachar, c'est le président du syndicat des hospitaux universitaires. يعني ذا يناك مدنت متساسين parce que سعى الاكسجين ماشي تفهموا في زاوية parce que خصها الاكسجين يجاوب بدل الوزير الاول بعض انا كديان يجاوب يزيد كويس الناس كوين تبرع كوين يضران الناس كوين قبيلة لا اموضين اديس يون يسعي الصور ديال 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 قرعت وايد بسعي ولا مسكين هذه يمد اديس سبيطار الناس قبلها ديك شوية plus de moyens que l'autre, c'est contre la déontologie. يعني une déclaration officielle, c'est quelqu'un de très sérieux. Il est dans l'un des plus grands hôpitaux d'Algérie, c'est Mustafa Bacha. Les vidéos هذه قلنا كدير بالك الى كنزر بليك في من اقص من دنيك تمتثل كل ناس السبيطارات ذا شو الى كان فهمت سبا كلشي سبا كير خاطر الاغلبية نخلا نزاري على les statistiques عندي collègues les hôpitaux souvent زين تروحون تعطلن باش نروح للسبيطار اشي مي تعطلن parce que سعينا les moyens القبل les frais du diagnostic، les frais du traitement. Par exemple نفك عليك كنفهم مليح le scanner يسوى 1100000 la clinique بزاف تخلي العمرة بزاف 1 مليون 100 كي اثنان les bilans sanguins يسوى 300000 كي ثلاثة دواوي ils sont payants, du moins la vitamine C, le zinc, les vitamines sont payantes. وين يجهل وكزميرا انا حد يخدم les démarches de diagnostic زيك غلاي ساعتين باش نروح اد contrôler ما نسمدوش زمينا parce que عندك السميك تموتنا خدام يتساوي 6 مليون الشهر 6 مليون ما هذاك يتخلصوا 3 4 كوخان 5 كوخان خاطر يتنطاط يزمينا بقابل les soins préventifs ومن بعد يتعطل باش يروح السبيطار تيك نطر يروح السبيطار الساقي إيروان إذا كيف واحد 15 فيك دوكي نزرع تزما ديال الوزير خاطر نزرع ياك بالحاج نكوني les tests PCR في خطين بدا تخدم ياك moi je suis médecin تسنيا des actes décès نزيد قراي غات الكوفيد parce que يزرا سكانر ما يزرا les symptômes، c'est ça diagnostic. مثلا الجزائر باش الشفاء قلت لك نزاق الكيس تمتثل العجب ثورة كاسا اساكيا عندها un chiffre important dans les hospitalisations. اساكيا عندك 600 كنا في السبيطارات الدين يضرب 580 شحال كدا اساكيا عندك 600 الساعة عندك 600 موت 14 ضليا مش من الصباح موت ناس كانين موت بكيضني خاطر retard. Donc الى كنضرب بيت la crise نتاعي الى كلش هذه اللي بطل الشعب خاطر الشعب كسو حقا يشغرهم ما ونفكيو انا بغيت بطل ما نخدم على الكل بطل ما نخدم على السكانر بطل ما نخدم على ال bilan بطل ونزمير نحبس هذاك لك. Oui سي كمال ماشي مش تقرن 14 كان ديال قاعد كان واحد سموتنا 14 نساكي قال هذا هو ما سمح لي خاطر انا الى ندوك ال syndicalistes ديالنا ماريانا كنفهم راه الساقيه قال يتقابلن الهلاكيه ام ال personnel de santé مع la protection civile راه الساقيه الهلاكيه وصنفنا راه ديال الهلاكه في الخدمة elle n'est pas classée comme maladie professionnelle alors كنت نطاس هذا الجهاز الخدمة سناك transport alors الهلاكه كي زايد في ثلاث. يسكل بزاف un médecin, un infirmier, un chauffeur, un ouvrier professionnel, etc. ما يهلك هذا القانون ils reconnaissent pas بك الخدمة اللي يقول علاش هذا السكين n'est pas classé. او عندنا صايب la CNAS لا شوفوا القانون تربوسي d'équivalent 50%. السكانر 400000 وهناك وهناك. Le 30 juin, et ça c'est officiel, hein, c'est le courrier. Le 30 juin, la direction de la CNAS a demandé d'arrêter le remboursement de tous les scanners liés au Covid. Le 30 juin. أنا كنت فوق la pandémie le 30 juin. C'est un exemple qui montre que حكمنا ils n'ont pas de planification. ويومين يا ربي كتجو على الهلاك جناري من سكا قال الجناس القبل خاطر طوازين سواء اكسجين جاربي جاربي كيمانيس ايوي كلشي كضعف نوفمبر وقال لك حبس même remboursement داخل la CNAS depuis juin. C'est de la folie, c'est de la folie, c'est كامل. انا رايي responsabilité الحكام ناس عندي responsabilité دي موسيقى. كمال نعيق كدي تهضر ولا غوك انا تنكوديسي قايد ما غنساتي تما سمير ميهوبي سي سمير الزوف لك كما ما سمير ميهوبي مثلا كدنا نا ولا شي مثلا ولا شي بس مازال مارينا دوغالا وقت c'est un point بالك très important, c'est un syndicaliste يخدم من إيقنطارنا كي قال وين الكوفيد n'est même pas catégorisé de la maladie professionnelle, le remboursement des soins Covid depuis juin ont été annulés. Les informations confirmées comme c'est terrible. Hein? Les maladies professionnelles qui les ont répertoriées خدمنا كنيسني هو عجبا un danger ماكي لنا في مجاين ou se considérer effectivement la maladie comme professionnelle, sincèrement c'est un non-sens. ذا ينوري قبل على العقل. Donc alors aussi الخدمة ديال l'éducation avec toutes les maladies, c'est un exemple qui est en parallèle à malgré toutes les maladies, يتراجون الشيخ, eh ben يوث la maladie qui est reconnue, c'est la maladie de la gorge, alors que إمجاين سي الخدمة قارنا كطاس les maladies إدلان باش هاد نوالي ثورا انشتا غادي سناثن امك la faillite du système de sécurité en Algérie. C'est une faillite totale, effectivement. Il a commencé à en a parlé. Les remboursements, même les remboursements, effectivement, مساكي الله غالب وتروحون هذا ما تروح تخلص هذا من جاي. Un spécialiste 2000 dinars et la Casoral te rembourse sur 10 100 dinars. Est-ce que c'est pas du vol caractérisé? Est-ce que الدولة وزراء نشتكي et ils n'agissent pas pour venir en aide aux couches vraiment défavorisées? تورا اين يضرون ذي les hôpitaux اين يخدم تورا المكتين فكايت هوني تهضر اكو ديون مجاي يناياك c'est pas le corona lui-même qui tue, c'est le manque de moyens qui tue, le manque d'oxygène et le manque d'autres moyens pour faire face. ماري يون الطبيب il va faire face, il a l'habitude de faire face uniquement en temps normal 10 les malades ومن بعد subitement ازداوذ 100 150 امكاتني قابل. Donc ثاقي ثيوث تيسناث le manque de moyens كان يدني ne pas l'explosion, ils n'ont pas prévu ces centrales. عجبا en temps de l'accalmie, on aurait dû penser. Effectivement par manque de moyens dans les hôpitaux, parce que لوكان خطر toujours l'entretien que j'ai eu avec le عجبا هذه مثلا enfant de 5 ans c'est le corona, هذه مثلا jeune de 25 ans, هذه مثلا jeune de 30 ans ما يموت يوان يقبضون ذا avec les défaillances وكي هذه الكوريس à la rigueur, mais ما يمثل un jeune ذينا وتقلي c'est la défaillance interne au niveau des moyens إذ يستوضن مسكين ذي la forme. ثورا la communication, effectivement la communication ça les règles ou ça les objectifs. La communication ما تيدي يخدموا مجال. يوفان تينا خاطر نتيقلان وفرون ني هنا راه يتقابلن ثالوف ثاقي. Donc ما تخدم une communication, ça les objectifs, et les objectifs, c'est pour sensibiliser les citoyens. تخرتي ثماريوين تخرتي les cérémonies وتملي ثاني الجنازات. L'objectif اكي il est noble, l'objectif اكي يرزان كندني la courbe ني exponentielle de contamination. ما ين يتاق la communication اتيري dans ce sens وما تفكر le véritable chiffre, c'est خطر un certain moment ذا شوي ضران le discours officiel, que tout va bien, que tout est maîtrisé, qu'on a le meilleur système de santé du monde. Donc, la situation, le corona, il a fait la mise à nu de tout le كنقارن الكذوبات تيلين يسناثد الاوذم لان حقيقي إقلان. Durant la communication, moi j'insiste, elle est très importante. Ce qu'avait dit aussi le professeur Djidjik, qui a contrarié les numéros, mais qui n'a, il faut multiplier par 30. Si c'est par 30, il faut multiplier par 10. Il n'y a que ça qui peut vraiment assigner الغاشي. حذرتي منون خاطر ام حذر ذا شو المحذر مزوارو ولكن يهدنا la distance, il faut la tenir, la distance, la bavette et laver les mains continuellement avec du savon مولاش le gel. C'est à la portée de tous. La bavette, même un petit tissu fait à la maison, respecter la distance, la gouttelette qui peut vraiment véhiculer le virus ou. Donc il y a des mesures à faire. Il y a aussi qui est très important, il faut le dire, et rendre hommage à tout le mouvement associatif, à tous ceux qui sont en train de faire des efforts. La solidarité ancestrale de la région أيوفان تكمل ودوغال aussi le travail ni des associations خاطر devant la défaillance. C'est une question de vie ou de mort. بس مسألة لك أدنو غلط مسألة خاطر ما نهضروك مسألة قرب المازال كلها قرب الساعة وتدول تاقي قيمة كانوا كذا دوغال على la solidarité, c'est très important. ممكن انا كودي سمير ميهوب اذا ما غنى سي سيف غير سي سمير ازول فلاك اكما. ازول فلاك سليم صلت مليح. هاك تسلا très très bien ثورة سلا ضيد شناكما. هايا اماك سلا ضيد. Ça va très très bien. Alors, je tiens يعني à remercier المغربية يدف كان باش نهضر. أفوذ قراني les invités, que ce soit مزيان مريالنا كمال عيسات ال camarade كمال عيسات. السيد ما نهضر في الكوفيد 19, l'heure est très grave سليم. معليش سي سمير يعني كاين ثمزود كان فارس ثم كان مسات les chiffres راكي ترى رزق مثلا كمال ستيناك à peu près 14 يموتن غير دي فكايت يعني نهضر في الولايه نظن officiellement انا قال هضرنا في 4 5 10 اللي يموتن ثورا نسولي 30, mais عطاس les professeurs كاينين بالك il faut multiplier par 30 يعني les chiffres, soit les cas, soit les décès. يعني c'est quoi le but مش كتفرض les chiffres, les vrais chiffres? يعني surtout مالا امدنا دي ولا لان قلنا واش تقارنوا هني تحس لكم qu'est-ce qui devient, est-ce que ça va على عاون الثقه كيك تروحون, donc ça va approfondir ما دينيغ افريد يعني يقلان كار وذا فولوك دو الشعب. C'est quoi la stratégie كي de mensonge اين يعني les chiffres? Et qui pour moi, je vois que ça a commencé la deuxième vague, mais la deuxième vague, عندها يعني la pandémie, elle a touché العباد مقارنة العباد عند déjà الهلاك. في ال troisième vague يولي ذيك عساسيس تسمى touché de l'enfant de 5 ans jusqu'à 90 ans, تسمى elle a touché tout le monde, même تسمى دابويني s'attendait pas يعني à cette troisième vague. ذكية مرنظر il avait tout le temps entre la deuxième vague et la troisième vague باش هذه équiper les hôpitaux, هذه des campagnes de vaccination, غادي vacciner un grand nombre. Malheureusement يخدم على نشتا يغلي ديك ال piège ينس qui pour moi دابا يغلي ال piège ينس. Les données اللي تاكد dans deuxième vague, déjà الا chaque fois نسال دايق بقايت خمسة ستة les décès, ستة les décès, la deuxième vague هضرها ومرة نزر ال national يتكا 8 10. On s'est posé la question إيمرني. Mais malheureusement, ولاش toujours تفاغنا قرنا كبالي العباد اللي sur Facebook نون تزقونفلين les chiffres انشتاي كنا على المزيس. La troisième vague, il a essayé de les premiers temps, la semaine passée, avant العيد واحد 3 ايام 4 ايام, ça a commencé. العباد اللي ال terrain حسن ناس كي par exemple كي avant 3 jours العيد, j'ai fait un auto-confinement ايماني وعلى حاشا ما الا هاد confiner العباد parce que علما عندها تسدو تبعها الزرع. Mais le problème, العباد قيم تعيشن يعني كي ولا شو ما ذكرها parce que ils sont branchés à les chiffres نيتساكن. Aujourd'hui اقليكم الطلايط les décès توحسب زعما هكذا تاع الدنك 300 لو كان يعني نحسب chaque ولايه 12 ذا 20 ذا 15 ذا، mais مازال يثنى 20 25 يغورك يومين يا سليم كمانسين تسالين شويه les chiffres. Justement, سي سمير, c'est pour éviter la panique كم كي يعني الا قالت ادخلاني مذان الا قال faut rester calme ونون هان فانا داغ نتسوي تقلاقون هان كدناوي وكذا الاكسجين دناوي يعني لاقون تسوق ثالا وتقلق ثالا وقيل discours officiel نتورا. لا، ال discours نتاع نتورا يا سليم غورك سين الحوايج. Les gens commencent à poser la question اني ذات le ministère de la solidarité عندها la Croissant-Rouge عندها لا وذاك ويد الحال الخدمه نسن هذه لانجلترا ونزرا نرى الغاشي زارن que des bénévoles. واحد كرا les chefs d'entreprise كان يعني المعاونه واحد الشعب رقاق ذا شتايد ال problème مقران السيء. Le problème l'Algérie لو كان نسعى des instances يخدمن يتقديشن ال problème ونتوتر على التايني même la distribution d'oxygène عجب زريمي طلع la majorité زران دا شويه طران l'autoroute est-ouest ال côté سيدي بالعباس. نظن يعني ils ont détourné un camion باب يتستودع تلمسان finalement زراد العشاني امك العباد موسن يعني مغنيه. Tout ça منهوت la responsabilité منهوت la distribution يعني الاكسجين عندها la cellule distribution عندها نزرد des photos les usines, que ce soit وين الاربعه يعني نزرد les des chaînes humaines خدم la chaîne على جال القرعون باش غادي يصوفي وين الفاميليا ينس. لو كان نسعى des instances صحانت والضغط راه شتاير. Très bien, قيم كانوا كنا هناك مس كما لا انا دوغ la stratégie de la communication يعني كي راه كاين يون داغن اتفواكي حليل فلاس يوعرس الحاله ما ينادي تيذات ça va être la panique و الغاشا ذو قدنا كل مدة راه تيذات pour éviter la panique هان يبدا كاين ناس كيدف donc il aura pas cette confiance يعني quand même stratégie نتاع الى خاص يخمم bien, c'est pas facile يعني دينا تيذات نعود قرا تيذات. La stratégie في الساكنه اذا غبنسن او غبنسن ما نتبع ماشي تبنى ماشي تبنى في الكذب يوم راه بك العريس ديال الحداكي قلت نزون نسعيون فخامته يحرش مليح يقفل frontières زيك نمنع par rapport النظام كي سنات فخامته هي يصال حراشة يخدم كان ونستوضرها تورا فخامته ورفاق زيك من تورا بك تنطلع صافي فخامته خدم كرا كاع ما ينقل. C'est une reconnaissance de l'échec de la planification, de la prise en charge de la crise sanitaire. Mais les chiffres, c'est des chiffres, Belhadj l'a bien expliqué, professeur Belhadj. Il a expliqué, mais déclaré, وين يخدم PCR positif يموت. Alors que الأغلبية وخدمنا PCR parce que c'est voilà, on n'a pas un système de dépistage, il n'existe pas. الأغلبية وكان يموتوا déclaré Covid بلا la PCR. لا حتى ما تعداش لك 15 يوم علاش يكسنطرون الفيروس يروح لا pas PCR ندرسو هنا زيد خدمنا les tests ولاش كذا خدمنا les PCR نديرو شنو ما هذيك les chiffres كيسن يتقال كان وبغينا استعطين بك خشلين كوسامزو دواكيا يتكملن تكن des chiffres وكان العلاقه خاطر la meilleure communication, c'est الشعب n'a pas confiance. غاف الف الشعب كاين 1000 كاين اللي في الناس تمنى parce que يلقى قال نشوف. La Covid كي ذات تسال الوقت هذا ولاش الثقة غير جوج وي كي يحكم لك كاع الدرع ولاش الثقة donc زعما فهمني la preuve ال vote قاعد 12 جوان ولاش وين يروح يفوتي محسوب donc ثقة ولا شي donc وسعينا لا ils n'ont pas de légitimité باش الشعب اثنيا هذا المشكل في واش au niveau politique تاقي تسنات c'est vrai que فيسبوك لانت les fake news يلوز تيكوال لا وين وكاين فرا وكاين un observateur politique doit faire la part des choses. اذا خا هذه مزيان تيلوفا لا شو نزرع قرا يعني au moins الولايات ديالها نساعد les chiffres officiels نساعد les chiffres نصح غلبن les chiffres nationaux غلبن نظام ديك الاساكيه هسا مازال la courbe ascendante مازال قدرة ال pic هسا مازال قدرة ال pic ال nombre parce que كنت تقيسير اشحال العباد يكشم السبيطار واس الساكيه ضريع بك قدو 600 وشي 620 اخر 30 يمداني يكشمنا يقلق السبيطارات ماشي السبيطارات عندنا 600 وشي مازال يضري 500 وشي donc ثاني يتسالي في العجلة. Justement بس كما ليست اولا ما يعني normalement لازم هذه يعاون مدن باش تفهم من la gravité la situation باش تبقى من خمس يعني وكذا قبل دائما من الجزائريين تسوق من نارا تعود les plages انت في عمران ما الا عمرنا سنا كاين كرا تز la police la plage كما ندر ونضح la plage نظن يعني مازال وتمنى ومن نارا la gravité الكورونا ياكي la distance عطاسي تعود المغربيين تعود الجنازات يعني quand même la conscience populaire مازال تخص وفهمنا لا exactement اشحال يوعر ولا كاكي. ماشي la conscience populaire ونزمير راه اجمع اجدود est-ce qu'on finir mais est-ce que va revenu est-ce que سوا شو يروح يخدم راديو ديال دوا mais تقابل confinez-vous كتفيني صعيب لاباس عليك صعيب شهرية صعيب من الدخول mais الاغلبية الشعب عايشين بلا formel عايشين بلا l'assurance اغلبية كثير une grande misère sociale تمثلت في السنة une très grande misère sociale فاكيه خاصي وغروم امدان كثير مع الامريكان هذه فاضي قبل الرصاص باش يديو غروميس وديما قالت ذا شو بصح في المغربين الجنازات ماشي الجنازات العيد ياكل الباك كون بغانا نخدم الخدمة العالية انت تخمن un couvre-feu وسن العيد الساقي واسكس الدرس كان يرى résultat bac وقع مغربي القهاوي وقع سكن ابان الدولة وشو راه كان وتجيب un exemple ميراوند كلاك ناس كان des circulaires qui demande d'arrêter les remboursements des scanners Covid le 30 juin. راه الساقيه مازالت vous pouvez recevoir les dossiers mais ne les traitez pas. C'est un indicateur de la négligence وكان مانسن يومين انا بريكا غادي هذاك الماكين غاس تنقر كتوس زاتنا alors تونس ماكسيسنات لهذاك الجزائر يفز toujours après تونس ديالي ومن بعد الجزائر بالماروك l'Europe تنزوتو ainsi de suite سوحنا كنسنوفا on dirait سنوفا تروح des vagues. Ils n'ont pris aucune disposition. بعدين كان ال système de santé ديال الجزائر يعني الى قد مني ديك عطات لي ميقنطر اسورة مازال les jeunes les associations جمع عندي من كبار باش كاع موفي هذيك l'opération تونس هذيك l'opération تركي والثاني قاعدة alors que la santé algérienne la plus développée que ça. C'est vrai, c'est vrai. خمو كذا في الاخر نصن تجمع ديري من وراش باش خاطر انك تدخلك في الموثاقين تاكي تنزول تسنات كاع نسوت غاس الساقي قران تزا les associations جمعت باش داهم ال matériel السبيطار الاكسجين dans les oxymètres باش تقيس الاكسجين dans دواوي خاصين بالسوق تزن les associations خاطرني mais تبساقي الى كنزر ماشي الوكيل الحل يتسمى في الجزائر وكي l'urgence الى قسم قبل la solidarité populaire وين كان 10 درو يزمد نويسي في الحاجة باش نوصلوا كاع الجن. Absolument, absolument. ال point كي معليش ال point كي فغادو غالا خصهم بعد مس مازال مريان يعني. قبل ما دارت مسات نظن ال secteur l'éducation. ظهر مليح عندك. لا كاسي كملت هادو غلا عليك قيم كانوا كودي مس مزيان مريان ال secteur l'éducation تورا normalement les inscriptions les وكيد يبون باك لا قضاء تورا اختيار سنة شوف انا ضغر l'université يعني تورا يورا les étudiants ملا ناد نجمع ناس كي des préparatifs pour éviter يعني une hécatombe des universités, les écoles, les professeurs, les enseignants. Mais là, est-ce que le secteur a ça des informations, la gravité يعني الكورونا ديال ال secteur اكي؟ ثورا قبل تجاوب غد ولا شوية دفير اف تخنا ناسين ودافو خاطر داين يفهم على العقل ما تكومونيكي effectivement des chiffres archi faux. ثورا مايين à la place تغلقض plus ou moins 100 200 معليش, mais un chiffre qui devait être multiplié par 20 شتينا divisé par 20 هذه il y a beaucoup de questions à se poser. La première question à se poser, بالاك, c'est pour cacher la faillite de la prise en charge du secteur. Parce que maintenant, يغراويا خاطر سنتوغال ثموغلي إكتشيلين ذي مضبار عند ثليض أمك تجد تسويث أتوضكا. Donc باشا وتتيلي راك قارن ونساو نرى ال courage دوالين وذمن سنة المريغ تر ولا غير زدات il minimise les chiffres. تيسنات غني بالك كنقارن ام جاي تنفسيت c'est de la mythomanie, c'est-à-dire سي ما يسكدي بيتسمن الكذوباتيس اي تكمل الرذات. La troisième hypothèse وزمير بالك وتسيري c'est les faux rapports يتصاوضن خاطر امي يلحو ذابو ذي السبعينات خاصة تنقار ذي القاع la casemate du FLN تشجع un rapport tout va bien pour être récompensé, félicité que la situation est maîtrisée à la base, n'est pas maîtrisée. La situation elle est vraiment critique. الشعب doit se prendre en charge. أخطار هي الدونيث أكذ الموت et la solution, la solidarité et effectivement respecter les mesures barrières. Les commerçants يتخدمنا شحال تذريمت ما وزميرنا لا ذرن quelques bavettes à la portée وين نسارا دياس خاطر devant la défaillance des autres, il faut se prendre en charge. هذه une dizaine de bavettes ما الا يروح ديونو رسالة la bavette غادي يقضوا اخ la bavette شو الا ديك سمعتي ديال en gros et puis c'est un commerçant, il est répercuté sur le bénéfice. ثورا le problème des journaliers, c'est très très important. خاطر هذه فغاد ياوي القوتي وراويس وين موري تفغارا كان خدمت الجناس سي شهر شهر il est compensé. نكوني la où il peut pas être compensé خاطر ولاش سوا شو. Donc ذا شو جان افا مهمل اخذ ما كي هو et les conséquences اتنتولي ايني انا ندغني يوث الحاجة خاص وين غادي يفا غادي يخدم, il faut lui assurer aussi le minimum. اشيمي le minimum ما ثران effectivement تغنى le transport, c'est vrai, ما هي ترض la moitié. Donc il faut renforcer la ligne. خاص la moitié, mais il va pas rater مسكين son travail غادي يروح يجاوي القوتي وراويس. Donc ما الا هي le bus كان qui fait la navette. يمي حوايج تريد كان la moitié. ار trois bus. Il faut mettre le paquet, il faut mettre les moyens pour venir en aide. Avec toute cette défaillance, la solidarité pour faire face à la situation, elle doit être vraiment de mise. ثورا اين انا انكشوم l'école ثورا سي ثورا لو كان دربغين tout le monde doit être vacciné. La priorité يوكا يروح ils vont se retrouver en groupe الرش الشيخ dans tous les domaines. ثورا on doit mettre le paquet pour la vaccination et non pas aussi des vaccins goutte à goutte. اثورا تقلب ال vaccin لانه قاعد تنوفرا. Et puis encore, ce qu'il faut faire داغني commencer à faire face خاطر يتفكر مزيان سليم la rentrée ني داني تنخدم ذي les pandémies ذي les lycées الشيخ دي كوتيزين باش دغنا thermomètre soit contrôler la température يورش ما ديك. Devant toute cette défaillance, il faut encore s'organiser davantage. Il faut tirer la sonnette d'alarme pour réfléchir, pour s'organiser. Pour sauver les vies humaines. Mais les inscriptions sans prévoir, sans planifier, باش تسنى في كلت lettre des moyens, وين la lettre alphabétique par lettre alphabétique, ils vont planifier pour recevoir un minimum. De la lettre qui de A jusqu'à C, à telle date. De C jusqu'à F à telle date. Il faut réfléchir. نكونوا نسارع qui réfléchissent. تسجل تواغي تاميت بوضع الحديث. Très bien. تنميرتك سي مزيان قيمو كنت هادو غلا غوك انا كنت سيتي زوزو ماس مصطفى معزوز اذا مغناس دي السرتيت مصطفى معزوز زوف لك كما. زول لك سليم زول في الكوني زول في الكوني. Toutes mes condoléances سي مصطفى زراغ متاونيون التواشول تاع cause de كورونا ياكي donc كون جربي الفارا كاينس سي مصطفى انا la gravité, on peut pas dire plus que ça, tout le monde مسفاهمي comme quoi tableau de que la situation est très grave, mais toujours نكون هضرنا في la communication وذا لوك la réalité du terrain. سلا رازيك مثلا مزيان مريان تيولد شو la gravité يعني les conséquences ما الا تيلي des fausses informations هكا بصح كتشيني يعني est-ce que c'est justifié ما الا دابا كيقان كينو كذا سخلا عقدود. Il ne faut pas paniquer la population, il ne faut pas dire toute la vérité, sinon ça va être la panique générale. C'est le discours officiel يعني. ترى ما ال discours officiel voilà تقعد الشعب هذه يخلع على vendredi تسخلع ولا الحبس ماشي كان تسخلع pas l'action. Non seulement il était peur en l'arrêtant, mais en prison. Donc, nous sommes dans une situation chaotique à Salim. C'est-à-dire, au moment où, dans toutes les républiques, c'est l'État qui prend en charge son peuple, en Algérie, malheureusement, c'est le peuple qui prend en charge son État. C'est-à-dire, l'étendue des dégâts causés par le Covid-19 sont très significatifs de que le pouvoir a dit abandonné son peuple. C'est-à-dire, à l'hôpital, أتفهم le pouvoir mafieux, il a lâché son peuple. زيك الكوفيد ديك القل de la première et la deuxième vague, mais de la troisième vague الكلينيك de l'hôpital pendant 10 jours صباح كان بديت c'est l'oxygène qui a tué nos malades et c'est ce qui fait mal au pouvoir, il ne peut pas expliquer cette pénurie d'oxygène. زيك القالت تجي مثلا dans des états dictatoriaux نلقاو باللي غادي في الوقت من الاكسجين طبعا ابدا يسد الوقت عند le pouvoir incarné par تبون الاكسجين يجب لنا العيبه توالي الراس ولا les malades اللي 30 ans, 35 ans واكل il y a une pénurie d'oxygène. C'est une non-assistance à malade en danger. C'est grave ce qui se passe. C'est pour ça que le peuple doit se être pris en charge dans la solidarité. Il doit se remobiliser et il a le pouvoir. C'est un pouvoir assassin au sens propre et au sens figuré. صح مصطفى ترى نهضر في la solidarité الا كان الخبر ترى même دافو il est de toute façon depuis toujours دافو il est professionnel dans la récupération ترى انك même la solidarité كي il essaie de la récupérer ولا de communiquer les ambassades الجزائر soit de la Suisse soit de ثمور النظام اي طلبي الجزائريين باش في حزن des comptes اروح الدرغورنا نونس انا solidarité باش نعاون الجزائريين يعني est-ce que ترى ça va jouer يعني la récupération كي دافو هي le risque كي il va récupérer cette solidarité نتاع من ولا الحراك المبارك donc il a récupéré, est-ce qu'il peut récupérer cette solidarité نتاع ولا تورا les journaux, les télévisions الجزائر كاين voilà الوالي شاف الدائره il a participé à ça à ça à ça, est-ce qu'il a تورا تمثلتي؟ مثلا tu as affaire à un pouvoir mafieux, jusqu'à l'exemple. Où sont les dons de nos compatriotes durant la première vague? Il y a eu plus de 10 millions d'euros, il y a eu plus de presque 300 milliards d'euros nationaux. Un domaine sont. Si tu avais affaire à un pouvoir honnête, هذيك الحساب اللي ماشي يخدم، هذيك تسمع يا سليم، أنت ولي الوالي de la honte, الوالي de la honte. Attaque les turbines, les clubs de football. Imagine, 2-3 milliards de sociétés en faillite, les clubs professionnels. كنت débloquer les sordiens. Mais pour débloquer, un générateur d'oxygène, il faut passer par la commission nationale, il faut faire un avis d'appel d'offres. والله زعما تطبق القانون. Normalement, c'est pas à la population de faire de la solidarité de جماعة Sorbine. Parce que c'est pas un problème d'argent. C'est un problème de disponibilité des générateurs et des centrales à oxygène. Le pouvoir, il peut débloquer tout. Tel que débloquer les budgets à travers une instruction du ministre des Finances avec une mise à disposition de l'argent avec le trésor. Dans toutes les wilayas عندنا les hôpitaux نقارن du moins عندنا des centrales. وإذا قالنا تفرن derrière la réglementation. Derrière cette réglementation, il y a des citoyens qui meurent chaque jour, asphyxiés. Détresse respiratoire. Je me détresse respiratoire. C'est une forme de torture de la Première, la Deuxième Guerre mondiale, même le colonialiste français, il a essayé la torture par détresse respiratoire. Donc, la question qui se pose, c'est que le pouvoir dit ne veut pas aider son peuple. C'est un exemple. Un certain opérateur économique, pour ne pas citer son nom, il met à la disposition de 25 hôpitaux des générateurs, chaque générateur soit de milliards, sans matraque. إذا من الشعب وزميرة qui entre les hôpitaux, les centrales à oxygène, alors que مولود نتاجي كان يعني club de football 350 مليار يسكت باش تضرب بالليك ونحارب انا هذا الشعب. وال problème, le pouvoir des mafieux incarné par Tebboune, au lieu d'affronter les problèmes, il attaque ceux qui disent la vérité. تخلع من الشعب تقارن باللي ولاش الاكسجين وكلاونا ربي ولاش الاكسجين ولاش الاكسجين وكلاونا ربي ما نبني الاكسجين بسي. Heureusement, il y a l'oxygène ربي, oui, l'oxygène ربي là. Mais l'oxygène médical, l'oxygène industriel, on est dans les hôpitaux. C'est-à-dire, le pouvoir, le Premier ministre qui est aussi ministre des Finances, qui jamais fera de un ministre qui occupe la fonction de ministre des Finances, il ne faut pas faire peur aux Algériens. Si vous qui êtes en train de nous faire peur, parce que vous êtes en train de laisser tomber votre peuple, braquer les camions d'oxygène سليم ولا des images les hôpitaux اسلون ولا سلون ولا تولي الناس ولا تقع الاكسجين يزمر دينا باش يديروا الاكسجين خاطر تولي الناس تمتزل تولي, alors que les médecins, ils font des efforts colossaux pour sauver le médecin, le malade, mais يقبض l'oxygène يدخل منك اللي مساكين pour sauver le malade Covid هذا يروح l'oxygène. Donc tu te rends compte l'étendue de la catastrophe que vit notre. يعني عندنا la meilleure tura. Au lieu que ce soit les directeurs d'hôpitaux et les directeurs de la santé des wilayas qui gèrent la crise, ils ont centralisé au niveau du wali. C'est-à-dire c'est le wali qui pense à la distribution des camions, le peu de camions par jour, et les hôpitaux les EPH. Parce que c'est dramatique, c'est dramatique. Nous avons un pouvoir très faible. مصطفى اسمح لي كانت comme quoi il a abandonné sa population, comme quoi الحراك c'est une preuve يعني وين يهضر مقال تمغلو ذا فوا في مسجد الحزب بصح en même temps تولد العمامره نغلا فاكين عمر من برا مثلا يتزال ذي يروح l'Éthiopie يروح للسودان باش هذه السيادة تفرق راسن عطاسي يقول comme quoi فهمنا راه c'est une contradiction داخل التسون الشعبي سي دي فرا يروح يتخمم في تفرق تيمور النظام وزعك شو تمور كيف مسلتك. Eh bien, c'est quelqu'un qui vient me faire rappeler, j'ai mal au cœur parce que Lamamra, il a été refusé par le peuple, il a été nommé par l'Aïssa vice-premier ministre, ما تفهم يخدم une diplomatie باش discréditer الحراك, c'est garanti parce que c'est l'homme des sales besognes, ذيك نتاع حياته ولا نتاع العمامرة, c'est vraiment qui demeure. Au lieu de régler les problèmes en interne, il, Il se pavane dans les salons de l'Occident qui parlent pour donner une autre image de l'Algérie. L'Algérie, elle a ce potentiel de régler les problèmes continentaux. Je me demande de la crise entre l'Égypte, l'Éthiopie et le Soudan pour régler le problème du Nil. Du barrage. Alors que الشعب le pouvoir appelé, un pouvoir qui importe de l'oxygène, il ne mérite pas le respect. Un pouvoir, au début de la pandémie, la troisième vague, il a donné des camions à la Tunisie. Parce que la Tunisie, des camions d'oxygène, c'est que الشعب, il a les hôpitaux, il a fait des قتل. Malheureusement, voilà, il privilégie sa propre image, et laisser son peuple. Lamamra qui est en train de faire une diplomatie, ça m'a fait rappeler le sieur Ben Salah, le président de l'État qui est parti en Russie pour. مصطفى ماشي يلزم توصل صالح ميقروح la Russie ولد بوتين وسفهم comme quoi وقال قد فانا كان الحراك ذي شويه السن وكل la situation maîtrisée تسمى يروح يخمسنا rapport فما كان سي مصطفى تنميت ما مصطفى معزوز ذا مغنى سي تيزي وزو تنميت تمقرات يمد هذا ساكي كودي سمير ميرا بدو غالا l'image تمورتنا غطاسي قوالا comme quoi le plus important ذا فوياكي c'est d'avoir une image يقلهان دي برا يعني شلي علاش داخل mais tant que تيموران برا تولينا نعطيكم quoi c'est un pays normalement ça suffit وزعما شو تسمى كيف مسلتا كيشين. Non, اشتيا سليم نعلم زيز depuis le début الحراك كان اذا دابوي il a essayé هذه شيطان الحراك il a donné toujours une image بلي y a une démocratie مرتاهي. نعلم ميكل بلي c'est une dictature. نعلم ميكل بلي les gens الا تورا ال pouvoir وزمرنا لا فكان لو كان دي اسمي البترول 120 130 دولار ودفكانو ما ذكرها السي la situation نزاريت بعد قلع كان سليم في la rentrée scolaire يعني بعد دينير باللي نزراد la vague, la deuxième vague, autant que je suis un responsable de l'association des parents d'élèves d'une école de بقايت نزراد باللي les écoles ils sont pas dotées d'un chapitre قالنا ديال سوا شو خدمن les systèmes de prévention, que ce soit dans les bavettes, dans le gel, dans les قرعاطين, dans les citernes. Ça a été تسمى les associations ما تاعت l'association l'école تسمى زعما سوي ذاك يجمعين les parents d'élèves chaque début de l'année اجمعين داغ ال matériel ما ولاش عقليك دينا السين نتمنى مادام la rentrée مازال تبعث نتمنى لو كان يعني هذا الزوير déjà كانوا moyens dotation pour les établissements تسجل la rentrée يعني au moins داغ شويه الخصاص pour faire face ماشي هاد روحان pour بدا شويه السالتورا نسال بلي ils vont retarder la rentrée ماشي تاهي la solution. نعلم بلي الكوفيد 19 يعني الا نعيش ديفس malgré تروح la troisième vague تزلك la quatrième vague ماشي الحاجه هذه روحا الساعه وزكا ام كي درنا وين ال président يعني تبوني mois d'avril كلشي هذيك مع l'ordre اخي شوي فلاس السي نعلم باللي الكوفيد هذه قيم الا كنخدم الاحتياطات لنا الاحتياطات لنا هذا ما قلت que ce soit pour faire une rentrée, moi la rentrée تما ام كيويد الحال. Au même temps, ils vont doter les hôpitaux كيني الخصاص السي نعلم باللي les hôpitaux خصهم بزاف الحوايج et ما نهضر في la privatiser تسمى second privilégier le secteur privé على ال public, ça c'est normal. مرات زرت un infirmier يتاغن 30 مليون وستني تخدم 18 14 ساعه. Je pense que c'est لا كنزرع وقت دمايني l'hôpital, soit l'infirmier, soit ذا مجاي, soit ذا chauffeur, soit ذا عساس السي لا كل الحقيس وخدامني باش au moins. هذه يخدم ومو هذه يخدم، parce que c'est ما نروح على les hôpitaux نزار باللي la majorité عيان عيان، bien sûr تعيو تخدم l'année complète وزمر تاع تيكري العيد. C'est vrai، c'est vrai، كما كان كذا سامر تاع كما ليست يعني مصطفى معزوزي بالك il a mis le point sur les dépenses، يعني اغفلت تموت مش قاس تعرف ارشاد النفقات. ها normalement يصور لاندي تموتنا لو كان ساعي les responsables كزرانا مكان صرف نصور ديناكي وصرفنا نداق لاقن من مي لاقن بالك وكذا غفلت تموتنا au lieu تصرفت pour les clubs qui vont entrer en faillite. لان مليار نزم مرض ديال الوقت ما كان تفكر وقد يحوج زاك شني ام كتو تمثيل تاكي، يعني ال problème يصور دين لأن mais c'est la gestion اولاش. سي كمال. الو. هاي تصدق ما كمال عيسات. مساء الخير. oui سلايد تكوبي شوية الفايبر. ايه زعما يعني خاطئ ترى لا سنات، يعني ثلاثة les niveaux de débat، لا ثلاثة حوايج. لا l'urgence هذه la crise، l'urgence هذه la crise الاكسجين بوين الدولة في مراين يزمن نخدم باش يزمن نخدم en situation exceptionnelle. Normalement, les cliniques privées en Algérie doivent être réquisitionnées pour le Covid. Toutes les radiologies, elles sont dans tous les centres privés ou publics. وبعد ذلك تخلص لها خاطر وكيا نسعى الوقت ماشي الساقي يونير كاين الساعة الى خد ريسونبلين خد 5 الى السرير كسبتها كلينيك بريفي الى قص طف ما يسعىش d'oxygène ماشي تصوفها المسافة. Donc il y a des milliers، des dizaines de cliniques privées، c'est des urgences. الى الساقي en urgence ذاك الساقي هذا السرحن الى consultation بطل ال spécialiste خاطر الدولة يخلص الى قدوا ويد نسا سيدي urgence. اسمعني قال لك فاين راه اكو يا باسي باش اداوي دواء هكا كيف قادر ندير الكيران وتقدر راك النظام تورا خدمن العكس يا اللي غاود فينا تورا عطا غص صديق هذاك الاخر ادعونا غدا بص الاكسجين باش يجاب مليار زمرنا في الجهة النظام كسب كسب تنزل تسنات. Ils sont des il n'y a pas de planification. C'est pas normal. À Saguien, il y a une vidéo, c'est un chauffeur lourd. Il y a des stations d'oxygène vers l'usine, la métallurgie. Il y a quelque chose qui l'usine c'est des usines turques ou algériennes, parce que l'usine nous l'oxygène باش تسالي la température plus de 1000. Il faut les réquisitionner. راس الحبس l'usine هذه l'oxygène اللي يغال يمكن. C'est un exemple. C'est un exemple. S'il y a des machines d'oxygène, des stocks à les importateurs, l'État doit les réquisitionner. Parce que توزنا ومن بعد وجدنا réquisition نستخدم اصلا خمسة سكان ويتقرضى privé ولاش privé الكيران ولاش ça n'existe pas. Donc لازم تبنى sur des politiques de يعني اكسوارين توزرت قبل ازرين وزمان دنيا يدخل la facture لا يتخلصوا زمان تخلص اثنويه هذا الصوب 40 دنيا 40 دنيا كسوان خير ماشي اثنين. لكن c'est ça le changement الجديد يعني توزرت وقبل ازرين. إذا الدولة الجزائرية n'a pas fait de planification. Elle aurait pu acheter au mois de mars, elle aurait pu acheter au mois d'avril, mois de juin. تاخذ غد أنا كنت باش نقابل الوجه وتخدم راه. Donc وزرتو في المعاونة يقول لك لان الشعب اللي كنت كنا الشعب كيفاش الدولة إلى قل الظرف المعاونة يا نخدم face à l'urgence mais النهضة وكيا يفسد المود يقرا الناس في الكرا يفسد بلي كان النور يجعلنا la souveraineté du changement radical système économique, social et politique en Algérie, il a parce que est-ce qu'on une nouvelle assemblée constitution le droit de contrôle sur les richesses. لما نوض الحراك لما الشعب في 62. Le recouvrement de la soit économique, des choix démocratiques et les politiques sociales à côté. Donc c'est bien que la solution sur la réquisition, الغاشة كنت الحاجة نخدم les masques كي قال لك يحبس الحراك، كان كل الحراك ننظم منا نسعى التنظيم نزمر نكمل الحراك، ما إلا نتقدر المتر من متر ونص ديال ندوير ما نتقدر للضغط نزمر نوصل دارا فايجي نحبس وكل زميل خير parce que زمير راسي مدان عكس يساوي الموت دريس تلاقي الحبس اصلا يوسع الدارا واسمي دارا اشي لازم صراع هكا هكا. C'est vrai, c'est vrai. حاجه la solidarité محمد سيدنا كان عطاتني دوك اساس حاجه لا وقف les solidarités ainsi les au niveau populaire باش قارنت بلي تلاقي ايشو كان وقلا غادي le privé زمان le privé فشل la situation اللي اساس des cabinets privés العام الساعه وش يخلص 200,000 وتطلع اداره، c'est pas normal. وزعما خاص نوع خاص بينو تخدم بينو، c'est pas normal. زعما يخدم سكانر وتخدموها، c'est pas normal. C'est des crimes. اقل ما الكلام وين بدنا المسؤولين في الحكم il est criminel، الحكم est criminel de ne pas avoir réquisitionné tous les moyens de l'exmouth les dépôts ام les armateurs والحوايج اللي جماعه صوبين الدوله غادي réquisitionner اكثر. C'est vrai. خاطر انا لو كان وليش ال matériel ديال وديري سالك تموت الجزائر بصح يش ندير وكيل الجزائر الى ايمان الدوله réquisitionner تفرق ونحو la facture proforma لهم يحسنون هذا الكلمه اللي. Très bien, très bien. سي كمال تادو غالا غورك très bien مس مسال مريانا ندو غالا l'image ودمي فاتس في الجزائر تموران برا تاسي comme quoi ça c'est beaucoup plus important que l'image كنا داخل ولا مدنا العام راه هنا يتزال باش تفرو السودان وك l'Éthiopie مسار ثمورتنا يمدانا هنا كيكشمنا الحبس خاطر في كانت مغرين يعني c'est ça تاسي comme quoi l'image de l'Algérie à l'extérieur est beaucoup plus importante. C'est هذا هو يتكسز قران يتمثل. L'image de l'Algérie أقلا ذي تسويث والانترنت الرام la planète الكل تدرت. صح. وتزمير غير تفرض شوي لان دي ثمورتيك خاطر ما تروح غير ثمورث تعرض تساوي ودمي ون اللي يرى نهني سان des données، donc تزمير غير تفرض اكن نقارن كل القبايل يطيش صغار لما نا ثورا لعمامرة qui est ministre des Affaires étrangères زعما غادي غيخدم الشغليس bon normalement غيخدم الشغليس لما انا تمولينا غتوغال ارسي مضبران النظام يكتيقظ طفن تسوات غير فاسنسن le ministre de la Santé، le ministre de l'Intérieur، اندرلان ويكين ذا شو راه خدمن ويكين la solidarité، le Croissant Rouge يتشيكان des dizaines، des milliers d'aides برا اندرلان pour venir en aide et les propres citoyens إناس وكذاكي وغوري كتيقظ تغال ثمولينا خاطر لو كان نسى خاطر c'est une question qui mérite d'être posée au ministre de la Planification. تيمسالة كذاكي يتاقات هكي ضرورات زمر هذه les inondations، donc كان planifier مكان سلك تسوات الله يستر زمرنا ديالين الزلزله، donc كان planifier déjà امكان نسلك تسوات نزمر اني ذي تسوات كواين لا ثورا les barrages vides. لو كان نسى ministre de la Planification، il aurait planifié déjà comment غنخدم نكس الملح يومان البحر ونتراجع راه ميتكا والدواء هكاكي. Voilà la faillite des pouvoirs publics. ارنو راني غنشوف غادي la gestion de l'oxygène، c'est vraiment كارثه. سندير لينا ما يضلي يديماري camion d'oxygène سي جيجل باش تيوار سطيف et puis 8000 لتر شحال يسرفا كان 1000 لتر. Et la question qui a été posée جرنانا الساقير عند لا 7000 لتر نظام عند روحت. Voilà ترى la faillite de la gestion de ce ماشي ولا مس مزن كي ولا نطر فيديو الجهه الغرب نطر وهران نوكل سيدي بلعباس نا تلمسان، ils ont fait un barrage الغاشي pour empêcher. كم ils l'ont détourné carrément. يباند اثان حبسنت نا détourné وكي يروح يبوسي جا démarrer à 16. Pour livrer à Sétif aux environs de minuit, il pouvait 1000 litres, mais il leur a livré qu'un 1000 litres. Ils sont dans le journal, le Soir d'Algérie, la page du Soir d'Algérie. Voilà la gestion. Nous avons la faillite depuis. كل يوم يسانا موضين اي تقلب دياوي la bouteille مانيس اي ضرو un cafouillage ذا العجب وطباع جايين هاد الشغل اكون يهضر ربي. Vous êtes en train de propager le virus. مثل حومه تكتشم les services جات وكان واش يتوا يغراني وانش تاكي هنا خدمان ماشي تكون وين. Donc مقول كان شو depuis que la faillite كي افاياكي تورا دوغالا encore ال ministre des Affaires étrangères اموغلينا شو غادي انولي وي مدبرنا qui ont failli، خاطر كل يوم يتقاد السوات هذه حسب كل تقاد المحاسبه، كل يوم الخدمه ينس كي تستخدم. ثورة لا يوث la solidarité، انتوالي la solidarité سي مغفان ذي مغفان راه يخدم la solidarité. ما توالي تمطوط مسكيته دكس la gourmette ندهب اتستفك باش داوي إيما ضبران la nomenclature يتاغن كثر من 40 مليون اي وقول عجبا. Là, c'est un geste de solidarité كي غادي يخدم ما الا النيف يوكان كل يوم 1 مليون، 10 millions, si le salaire il est grandiose ذي 1000 يدسن on aura 10 milliards, 10 milliards pour acheter ces centrales. Et pourquoi pas? La solidarité يوفان ماشي كان سي مغفاناتيني اتيلي même روكا ذاكي لان وساون qui sont trop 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 bien payés. Très bien. تنميرتك مس مزال مريان مس سمير ميهوبا ولا نقارو يعني اللي حالة يقول لي la solidarité لا قد تكمل كتشيني un conseil يعني ما ولا شغال في الجزائريين surtout ديال الوقت كي كوارنا كا. Qui pour moi, Salim, aujourd'hui, ما إلا يعني نبغى نفر يعني moi ان sauver la face, au moins la première des choses ديال la solidarité اتيلي كار ايكل يعني الغاشي لانك tout le monde تيلي la solidarité واحد مجاين les patrons يعني لقد نفوذ المعاونه au même temps sur le plan de يعني de wilaya même qui par exemple j'ai posé toujours la question et وشو les salles des fêtes par exemple les sont fermées et وشو خدمنا راه les salles des fêtes باش نخدم ال vaccination pour parce que les salles des fêtes تعلم باللي c'est vaste نتاع بقيت minimum نتاع واحد 60 salles des fêtes لو كان يعني خدم انت ال vaccination لو كان الشعبي كي لازم يتوا vacciné. Très bien. مس كما ستولا نقالوا يعني surtout والدينا بس مازال مرينا في المحاسبه يعني نسملوك لكم كم ماشي الكورونا نقنص la négligence, ال manque d'oxygène يعني الا قطو طار ونزمرا نسعدي كان مره قاعد يعدي كان كابلان محاسبه اشو دينا الشين. ترى اتعدي الازمه قد نغرف في الفايقين المحاسبه ولا شك زيد اساس الموت il y a il y a une population en danger. Les moyens, les stocks, les importateurs, on ne les utilise pas. Les importateurs, on les utilise. Non, attention, sa personne en danger. Et les politiques mondiales dans les épidémies, ça s'appelle la réquisition. الحاجة parce qu'il y a danger de وقبل هذين وكذا نزو كيف الحاجه نكمل الحاجه parce que مازال الثانيه نحن اين يتقارن la prévention, la distanciation بعد بزاف بزاف تساوي الهلاكات شو الى قد الكوفيد ينق ماشي كنقرا الاكسجين مسكني الاكسجين دوا كان صعيب سمحني الجسد باش يدفع في مانيس parce que c'est maladie virale. الى maladie virale الى قد تشرب فيتامين الى قد تشرب غتساعد الاكسجين باش الجسد ان يتجهد شويه فهي الى خوينيك خص شويه الاكسجين اللي قد يفزو traitement الاكسجين ولا تعطل الحشم يصب مليح يركو يتجد الشمس كزمارن ونزمارات مقابل حشم خمس grande pression وما وين يلزم يعني شي هلاك il est pris en charge خطاين وتصور راه il y a très peu تمثل moins 0.5% تمثل c'est الكوفيد. Mais il y a un minimum de prise en charge. Et 0,5%, il y a eu هلاكات un diabète ساعة زيادة وينا زح 0,5% إذن وكيف عندي في دينا أول كان قبل إلى أن كورونا أي نظام تكتاكي إلى on va tirer les leçons باش نوضح الامور. امشي قاع غادي يقول service كتموتاكيا، service public كتموتاكيا، امشي قلاق اتسيدي تسمى كتموتاكيا، امشي قلاق اتسيدي les priorités لا الفايدة نسمع كويا. C'est vrai. تنميرتك يا كنت قانك تعاون خاطي تعاون، mais c'est un problème النقاش امقان ونزمير راه انا يسمع الى كان كان يكون قبل راسي ونقبل ترى هذوك شي كيقارن وين سعي صوتي نكديا الناس الحاجة كتموتيك تخرج صوتي. C'est très clair. تنميرتك سي كمال، تنميرتك ماس كمال اسات سلماد السداوي سيف. تنميرت مقراتك مع جزام كدينا الامر جوز من كان كان مش كدي ان شاء الله الطنا قاعد يروح ادس الوقت المحاسبة ماس مازال ما ناكش كراتسك مع زيزن. تنمير تمقرات ايمي تقم دوك نادم دبر ملوس ناباس تيزي وزو اشكرا bien sûr دان سمير ميهوبي ذا مغناس الساتي تسيف قايت بيسو تسوغ ذا ماس مصطفى معزوزي ذا مغناس تيسرتي ذا نغمس سي تيزي وزو نكون مثلا كنشكراطاس تيكت نظرم كدنا نتمثنا حضر ثمانون خطنا جهاني وعاريون ما لا يسعى شغل دي فارا دي قيمكوخا وكي يعني c'est le conseil le plus important يم جاي المرة وهذا حفظ ربي ان شاء الله تمورتنا نستفاد ربي ان شاء الله حطنا كيال نستفاد ربي ان شاء الله يمشوا مناكي في تمورتنا ومدينا كملنا ربي رزق ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.